Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕй Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы се фсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдон та райсдзысты радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс ӕлхӕд ӕрцыд скъола-интернаты кусджыты коллектив цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрбатымбыл кодта, афтӕ ма сфӕлдыстадон коллектив «Звездный юг»-ы хӕрзаудӕн концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд, уыдонӕй. Ӕппӕт ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты хуссарирыстойнаг лӕппуты къордмӕ. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ласынц хӕрзаудӕн ӕххуыс нӕ хӕстонтӕн. Это желание всего коллектива, это не деньги детей, это личные деньги сотрудников нашего коллектива. Их не так много. Это небольшая, маленькая часть того, что мы можем сделать. Мы купили небольшое количество горного хорошего меда, и оставшуюся часть мы пошлем, и они купят сами то, что им нужно. Наши детки написали также письма, вот конвертики, и мы их тоже пошлем. Хочу воспользоваться случаем и поздравить абсолютно всех защитников Отечества в лице тех ребят, которые там воюют, с этим праздником. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонтӕн ныфс у, се мзӕххонтӕ сӕ кӕй хъуыды кӕнынц ӕмӕ сыл кӕй тыхсынц, уый. Хӕстонтӕн ӕмӕ бархионтӕн ацы хъуыддаг стыр ӕххуыс у уӕлахизмӕ хайбавӕрды. Айразмӕ ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ интернаты сывӕллӕттӕм, лӕппутӕ сын фронты ӕртымбыл кодтой, чидӕртӕ сӕ зӕрдӕ сын гыццыл сывӕллӕттӕм барухс кӕной мӕ сын ардӕм чидӕртӕ ӕрбаластам мӕнӕ, ну базыдта что фӕстӕмӕ хъуамӕ ссӕуӕм. Мӕнӕн собросаться кодтой сӕ ахуыргӕнджыты коллектив. Тынг дам нӕ фӕндыди рогӕй лӕппутӕм мах дӕр ххуыс арвитын. Мӕ сын ӕй мӕнӕ аласдзыстӕм, чидӕртӕ сын балхӕдтой. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕнӕй ахӕм бонмӕ рхаудта. Лӕппутӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уыдонӕн иудадзыг бастдзинад ис хӕстонтимӕ ӕмӕ йӕ зонынц, цӕуыл тыхсынц, уый. Хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕй дарддӕр ма уыдон балхӕндзысты техникон ифтонгад дӕр. Сӕ фӕрӕзтӕ сӕ къухтӕй ис, уыдонӕй ма хъуамӕ райсӕм военный инвентарь. Ӕмӕ хъуамӕ ныххӕццӕ кӕнӕм передовоймӕ лӕппутӕн. Ӕппынӕдзух стӕм связыл семӕ, ӕмӕ цасдӕриддӕр мӕнӕ хъуыди, уый сӕ бафарстам, ӕмӕ сын ӕй мӕнӕ ныххӕццӕ кӕндзыстӕм бынатмӕ. Алы хатт дӕр Ирыстоны адӕм фарсмӕ стӕм, бахатын нӕм байдайынц. Алы хатт дӕр мӕнӕ бон сымахӕн дӕр хъӕуы ххуыс кӕнӕм. Мӕ сын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, иуылдӕр. Абон стыр бӕрӕгбон у, мӕ иуылдӕр фӕдзӕхстат, чидӕриддӕр передовоймӕ ацы хӕст тагъд фӕуа, мӕ Ирыстоны сӕмбӕлы уыдон дӕр. Хӕрзаудӕн ӕххуыс хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн ӕрвыст цӕуы сӕрмагонд операцийы райдианӕй фӕстӕмӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр активонӕй хайад исынц гуманитарон ӕххуыс тымбыл кӕныны хъуыддаджы. Хуыбежты Радик кӕсы абони бон балӕггад кодта. Мӕнӕ Иры махамӕ ныччӕн фалийӕ ис гыццылын здоровьемӕ проблемӕтӕ ис, мӕ оборудование райста военный инвентарь. Кӕм холсы дӕр ис, мӕ дам нын ӕй фӕхӕццӕ кӕ передовоймӕ. Так что уымӕн дӕр стыр бузныг. Хӕрзаудӕн ӕххуыс цы лӕппутӕ ласынц, уыдон ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын ацы лӕвӕрттӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын баххуыс кодтой парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан, уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг Хетӕгкаты Нугзар. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».